ແລະຈິດການສັກສົມໃຫ້ບານ ກ룹 ກ룹ສໍາລົງໃນກໍານາດມະນຸດນັ້ນຄືຖືແຕ່ឲ្យເວປິເສດຊື່ສັດເຕລິຊານນີ້ໃຫ້ລະຫົດດອກຕະວິເສດຈຽງເທວະດາແຕ່ອັນປະພຸມຕິດນໍ នេះដែលអាចបបិជាឧបសម្បទាបានទាំងវិស័យអស្ចារ្យរតនៈណាហើយយើងអត់បានកំណត់ដល់ថាអ្វីដែលជាសម្បត្តិសំខាន់ក្នុងកំណើតជាមនុស្សម្ល៉េះហើយកើតមកពេញកិច្ចការទួនាទីអីដែលជាសម្បត្តិរបស់មនុស្សដែលជាប្រយោជន៍ដែលត្រូវទទួលបានក្នុងអត្តភាពជាមនុស្ស นั่นนี่พวกเมนเตนจังไอ้ปรีพเตมเมอร์ទៅនឹងព្រះអរហន្តទាំងព្រះអរិយៈទាំងឡាយហើយសម្បត្តិដល់ទៅ569កហបណៈសម្បើមែនទេណាហើយយើងគិតមើល 1,000 กหาปณะนั้นสมานนั้นเมษสดเมษตึกดอบ60ตำลันอันนั้นกระทั่ง1,000นี่นะให้จัง10,000ไทม์โซน1มามาแสนไทม์1เตียดมาเลียนไทม์1เตียดมาเกาไทม์1เตียดประมาณตำลันไทม์โซนประมาณมาให้ให้นั้นตรำ160เกาไทม์มันเอา លោកយាយសារីព្រះមណីនឹងកាត់ភ័យមិនអោយកាត់ភ័យយ៉ាម៉េចបើកូននៅតែរេវតៈមួយបើរេវតៈនឹងចេញទៅមកអង្គទៀតវាមិនចោលទៅទេហើយគាត់ចាស់ចាស់ហើយនឹងតកូលនឹងវាមិនសាបសូន្យវាមិនដាច់ពូជអស់ហើយកូនទំពិលអ្នកអីចេញទៅបួសទាំងអស់នឹងឲ្យទ្រព្យសម្បត្តិនឹងបានណាទទួលនៅក៏ទៅជាទុកហ្នឹង សម្រាប់អ្នកដែលហួងហែងធ្ងន់ទៅក្នុងទ្រព្យសម្បត្តិហ្នឹងសំបីតែអត់មានទាយាតដែលជាទីស្រឡាញ់ក្នុងការទទួលមរតកហ្នឹងក៏ជាទុកដែរប៉ុន្តែបើអ្នកមានបញ្ញាក្នុងប្រទេសក្នុងនគរមានអ្នកត្រីក្រទេតាយើងមិនបានចាត់ចែងទេទទួលថ្វាយព្រះរាជាដើម្បីទំនុកបំរុងប្រទេសនគរសម្រាប់មនុស្សទូទៅក្នុងប្រទេសនគរ បានសំណប់សុខសบายអញ្ចឹងទៅវាជាបន្តសល់បាត់ហើយតែវាងាយអីអញ្ចឹងគេខំប្រឹងរួមមករក្សាមកទុកដាក់មកហ្នឹងគឺសម្រាប់កូនជាទីស្រឡាញ់នឹងឯងបានកូនជាទីស្រឡាញ់ទទួលទៅអូណាខ្លួនឯងមិនបាច់ធ្វើបន់ធ្វើទៀនកសាងកុសលាព្រះវិហារខ្លោងទ្វាររបងអីមិនបាច់ទេយកទៅធ្វើឲ្យអ្នកតន្ត្រីអីទុកឲ្យកូនវិញណែទុកឲ្យកូនទៅ นั่งสังคมเลยโกนจังเตอร์เวทไรไปแต่ยืนขลุ่นเองเนี่ยก็เพลิดเอาซะนะที่โปรกราวที่สลับเตอร์โกนเฟอร์บนเอาอัดตอนนี่จบเตะประเด็นสันทีคือยืนเตอร์แต่เฟอร์เอาขลุ่นเองเอาไว้ให้เด่นแต่นั่งเหยียดโยมใจให้กันหลายนั่นเด่นแสดงได้รมลึกเต้ ត្រូវធ្វើឲ្យខ្លួនឯងរួចពីមនុស្សនរកធ្វើឧទ្ទិសឲ្យខ្លួនឯងរួចពីមនុស្សប្រែតមនុស្សទេរិឆានមនុស្សអសុរកាយឲ្យហើយទៅហើយក្នុងប្រសាសនានេះទៀតមានធัวដើម្បីជួយខ្លួនឯងឲ្យរួចអំពីភពបីនេះបានទៀតផងចឹងនន្តិភវៈបរិក្ខេណាជាការអស់ទៅនៅនន្តិរេកៈនេះឯងចឹងកាលណាបើយ៉ាងនេះ ក៏រមែងរួចផុតចាកអំពីភពបីណាអ្នកបណៈជាតិចរាងឧបេហិសិរមែងចូលដល់ព្រះនិព្វានដែលមិនមានជាតិជារាមរណៈនឹងឯងណានឹងអាចទាំងអាចឧទ្ទិសឲ្យខ្លួនឯងរួចពីនរកបានបើចេះធ្វើបុណ្យឧទ្ទិសឲ្យខ្លួនឯងរួចពីនរកប្រែតបានក៏អាចមានធัวជួយខ្លួនឯងឲ្យរួចពីមនុស្សឲ្យរួចអំពីទេវតាឲ្យរួចពីប្រព្រំបានដែរ
นี่ยขนมปัจจุบันนั้นเราอย่างนั้นนี้กุศลละทัวจันทร์กุศลละทัวได้นำแต่การสกัดเตะพบอันนั้นเองได้ช่วยไอ้ลุงเยอะนั่งรู้จำปีอบายภูมิให้บอกกุศลละทัวสำหรับแต่การปรุงมาลบอันนั้นเองได้ช่วยไอ้เยอะรู้ปีการมาพบนั่งแต่เตียดปันเต้เราเตยกุศลละทัวพระดัชนีพระเวทตามมหาเนี่ยหรือก็ตามมหาแตงปวงนั้นนั้นนำไอ้เยอะรู้ปีพบไปแต่เตียดประทัวเมียนอย่างนั่งเถิดน่ะเตยการรู้ปีอบายภูมิก็เมียนเตยการรู้จำปีการมาพบก็เมียนเตยการรู้ปีพบไปก็เมียนทัวแตงออกนั่งก็ประปฏิบัติอบรมตามสัมตัวดอลอบานิไซนั้นกำลังในสิ่งใดเกี่ยวมหากเมียนแตงออกอย่างน่ะเออลูกเตยออกเตยออกเปรศไรบดព្រះឧបសេនៈវង្កានតបតនឹងហើយព្រះចន្ទៈត្រប3អង្គនឹងហើយព្រះនាងចាឡាឧបចាឡាសៃលូបចាឡាគឺតាមការណែនាំរបស់ព្រះសិរីបុត្រដែលជាព្រះម្ចាស់បងគេបងអស់នឹងទៅអស់នៅតែព្រះរេវតៈមួយហើយព្រះសិរីបុត្រនឹងបានផ្ដាំដល់សាក់ព្រះម្ចាស់រៃវិខោដតីរួចហើយណាបើឃើញប្អូនរបស់ខ្ញុំកណាចេញមកបួសនឹងសូមបំពោះឲ្យផងពីព្រោះឪពុកម្ដាយនឹងគឺនៅក្នុងមិច្ឆាទិដ្ឋិណាប្រយោជន៍អីដើម្បីនឹងពោលាមកនោះណាខ្ញុំកណានេះធ្វើជាឪពុកម្ដាយរបស់គេណាក្នុងន័យសេចក្តីដែលថាមិនចាំបាច់ពោលាឪពុកម្ដាយដែលជាមិច្ឆាទិដ្ឋិទេក្នុងនាមខ្ញុំកណានឹងជាកូនច្បងនេះនឹងសូមឲ្យកណាកូនចាស់កូនអង្គនឹងបំពោះឲ្យផងតែប្រសិនបើគេចេញបបួសបានប្រកាសក្នុងព្រះសាសនានឹងហើយណាហើយម្ដាយឯនោះភ័យក្រែងលោតែកូននឹងចេញទៅបួសមួយទៀតចាប់ផ្ដើមចង់ដោយចំណងកម្មគុណសំគមរៀបការហើយកណាពុនចាស់ដឹងថាព្រះរេវតៈរៀបការអាយុប្រមាណឆ្នាំនេះ7ឆ្នាំទៀតណាហើយប្របីនេះនឹងមានរហូតមកនៅសល់ដល់សប្តាហ៍ថ្ងៃទៀតមានអាចាប់ក្មេង7ឆ្នាំការជាមួយគ្នាហ្នឹងការសិនអញ្ចឹងទៅដល់តែពេញវ័យគេការម្ដងទៀតគេការហើយវាបញ្ញាប់ឆាប់ចង់បានប្រឡងម៉ែឪណាហើយគេចង់សំគមកូននឹងកូននឹងអាយុ7ឆ្នាំធ្វើពិធីអឹកកឋិកក្រឹកក្រែងទៅដល់សប្តាហ៍ថ្ងៃទៅណាស់ទៅឃើញពិធីជួបបងបណ្ឌិតសំពេហ្នឹងគេរៀបរាប់បានខ្ញុំមកមើលនៅក្នុងធម្មបតតិកថាហ្នឹងឃើញព្រះរេវតៈកាលពីអាយុ7ឆ្នាំតាំងនៅពីសម័យហ្នឹងមកទៀតនឹងដើម្បីឲ្យវាជាប់នៅក្នុងចំណងទៀតប៉ិនជាជួយឲ្យព្រះរេវតៈរត់ចេញមកបួសតាំងតពីអាយុ7ឆ្នាំទៀតណាមកអំពីនៅពេលដែលធ្វើពិធីជលក់ទឹកជលក់ដៃទៅក្នុងទឹកទាំងអស់គ្នាហ្នឹងគេឲ្យពូកូនស្រីហ្នឹងថាឲ្យបានសេចក្តីសុខឲ្យបានអាយុវែងដូចជាយាយរបស់ចៅអញ្ចឹងព្រះរេវតៈសួរថានាងតូចហ្នឹងយូរទៅដូចយាយអញ្ចឹងណាគេថាអើទៅអត់ងាប់ទៅចាស់ទៅដូចយាយអញ្ចឹងហើយលុះឲ្យមើលទៅលោកយាយហ្នឹងហើយនឹងមុខមកចៅហ្នឹងវាស្តៀងគ្នាតិចហើយទៅវាកាត់រួលគ្នាហ្នឹងណាមុខចៅហើយមុខយាយហ្នឹងវាគ្រាន់តែថាមួយវានៅសាច់ឈាមក្មេងប៉ុន្តែព្រះរេវតៈដែលឆ្លាតតាំងពីក្មេងមកទាំងណាបានដឹងថាវាជាប្រយោជន៍អីបើវាទៅដូចជាដូនអញ្ចឹងនោះណាហ្នឹងកណាពុនចាំងបើស្រឡាញ់ចៅឲ្យមើលជាដូនទាំងណាតែតិចទៅអញ្ចឹងហើយណាហ្នឹងហើយព្រះរេវតៈលោកពិចារណាឃើញច្បាស់លាស់អញ្ចឹងទៅលោកឃើញអត់មានខ្លឹមសារអីទេជីវិតហ្នឹងនៅក្នុងអំណាចនៃជារាហ្នឹងអញ្ចឹងទៅលោករស់អបាយរត់ទៅបួសទាល់តែបានទៅអញ្ចឹងហើយអារឿងរ៉ាវទាំងអស់នេះខ្ញុំមិនកណាមមិនចង់យកមកបញ្ជាក់អីទេចំណុចចំបាញ់មិញនេះគ្រាន់តែរៀបរាប់សង្ខេបហ្នឹងចង់បញ្ជាក់ដល់តែពេលលោកបួសជាសាមណេរហើយនេះ
lúc xong và cam và than ấy sập gốc hay lúc ắt hiên nơi cái lại nâng tiệt rồi lúc ruột tới từ chùa về thề ra của màn sam thế con nâng lúc xong nuốt về thề ra nâng mình ao buộc thế rồi liệm bẹ cá ruột tới từng từng liệm bẹ cá nâng côn sẽ thấy côn cả hạt ở đây ná thật thà nhom nhom cả nà nâng chia phôn phôn rồi bắt riêng chà bon ốc tật tay sạ nè ông bà tây xã ai miền miền bản niệm thả đầy lộc mạo bùn nắng cứ xả rầy bớt to là bản nắng ban để thề đại lộc đồng bùn ao chỉ xa mà nề tới nô nè thấy chát nữa đầy lộc mình trôn bồng bùn nắng á xài chào chào thiệt tiền trăng phía dụ phần pi chín năm á chạy đòi bồng bản nắng á ru cục bay ru ở ru chơi thấy lộc mình trôn bồng bùn xài chào thiệt lộc thầy na chào ạt mà mình khơi lục cha cục ông nói chào Atma nuôi ấy nè nuôi nuôi nhầm cả đá ô mày đi chạm đó chạm nó xong thì phải ôn bây giờ bắt xua tới mềm thế nè cho nên á mà trên được hơi ta chào nuôi nuôi thế này lục nó à dụ phần pi năm lục chơi sợi chấm chào nuôi nuôi nhầm cả đá thế buộc rồi thấy bị nhấp xôm bị cam bị tham xôm ca sắc xa nè nơi khi nông bị sát na nâng lục ở thiên nơi nâng tiệt tiền lục khai của phụ nhiệt tam rồi khơi chặt lục từ về nâng lục ruột tranh thì nâng từ tiệt từ nơi khi nông bảy cực kỳ nô thấy của bậc bảy bát từ tam và thua lục ban sum rác chỉ bảy à tất cả na tuân chặt sắc xa tam và thua tới còn để ban triệt đâm thả ốc túc ốc cổng vót ốc phê ốc rùi tu chỉ trừ chu bờ tê nâng âm tờ rai đo chỉ bích trừ sắc và hai thăm tùm lắp dạng ná trừ trao trừ không ăn ấy chắp tùm lắp ấy dạng mấy thì cái đây phê khai tọa xa lập khăn ông chết thì cái đây túc tích tui khăn ông chết rùm mê mình mê em đo tờ thầy nào xa lập nước rùi ấy rồi ta để mình huồng hành chỉ vật nâng ấy mấy ban mình huồng hành chỉ vật rồi lúc ban cũng nọt đắng nữ ủ ba tiên ở khăn trăm ní rùi cho hai lúc ạc miên khơi chỉ tu khuôn anh ấy xem chỉ ban chỉ khăn nâng tiệt tế nè nè hơi có ạc miên tâm mà ha bộ vật tư nữ thân ông lúc để trời ca vây tầng ốc xung bấy ta chỉ vật ca ruột cơ lúc ốc tâm mà ha nữ thân ông ca ruột nâng đài chân nè lục rung trăm để đo về dụ chỉ vật để trời ót để phần nào nè hơi gian tiếp lục cuồng để cái nông prey tam bạch chia sai rồi bao lục rồi hốt đo từ ban từ tua ca sát tha phần nào pi prey được miên được phe tay tăng prey đây vật tạ nâng chia ấy tạ từ kia lơ bị khọ chẳng lái phần này khang nơi prey thiệt thọ nè này khang nơi prey tiền ra như ca nắng giờ thì tiền nè ở đây và tạ khả thì đấy vẽ đi vô hay khi mà cả na khi anh để niệm môn mà đây cả na cùng chắc mà nô sinh chết na sầm lăng từ mơ ca ruột nơi là bóc bể và tạ nâng mơ đến tại lục miên thì đây sốc giang na ca để nức rồi lực giang đi miên phải giàu thì miên phải giàu rồi tại miền mình ô sinh chết từ nào chết là tới sầm lâm khơi đó chỉ vết rồi vào lâu để sóc xem sàn hay cả nam quân trang priệp mau nâng ả ca để dương nâng miền kỳ lệ nè miền thì cái đây tục dạng nào hay chỉ mùi khi nên nâng ca để nơi khi nông chìm nông bạc phụ cả nạn nâng tiệt nè về phần thêm ba nhà hà xên xên tờ tiệt ta chỉ tục cũng qua chừng yết chừng o tam tâm na mui rương vừa không hạt chia sợi na mui đây về mình xong tam thì đây bật na na mui pa nhà hai giang đi pa nhà hai giang luôn và ban đo thạc đập nam chơi phong rất là bình thản pa nhà hai hãy triệt tư nâng ca o pa nhà hai rồi bỏ bây giờ hoàn tương lai chẳng hãy triệt thế mà hãy bề đề vật tạng lục thì muốn mau qua bề sát sa đa bề mình cha bong nâng du du mà đong đây nè thì muốn tuôn nơi pi bị thế ngay ấy chẳng lục phải nhập từ thì muốn cái nông nè nè bề đề vật tạng nâng lục mặc qua bề đầu miên bậc phi phai bằng cung phơ vót chìm po sang chìm po bề đầu miên bậc phi
lúc này muốn cũng nơi bí bệnh ngay nơi nông vọt ná nà mê nâng nông tiên để sọc ấy nơi nông vọt nâng rồi tới phai bằng cung lia bệnh đồng miền bệnh phía bệnh cha bong dạ đàm nâng từ nơi nâng phây cực kì rồi bảo lộp nâng to từ tiên ra lúc miền áp chia sẵn chăng kìa hay nâng mình mê nâng thà lộp cất để bị giao lộp tiên á mình mê thế chẳng miền bị giao miền bị giao chỉ ông cùng ru đang nẹt ở đây chẳng rồi ông trường ban sự tháp bên này chỉ đặt tất cả cùng pool này khang nơi prey nè pro càng nơi prey bắt lục nâng nửa cùng pool trong đại thà vì khâu đất tây lục nơi prey tam để lục pin bật tây thì đầy đẹp mời chân tư mời tì cô cho em nông bên ở ba chẳng nào chẳng nào ấy nâng cứ thảo ấy bạn tam pin bật tây rực prey nâng về đây và tạ lục ở rực mà ở miền rực prey tam cọp bật tây thì phụ cai cái lại nâng thì lục ai nơi bán á hay cả đại bệ đồng miền bộc hiệp và ông trung diêm tư và ông xạ su pi sầm lên sạp xạ hà ấy sen sen cái nông bệ ấy nông giang na giang na ti vầm phật lục tu đại bệ đồng miền bộc hiệp ông pi chỉ cái đây sóc sam là bà lục đại sa tây sầm lên từng ông đang thèm tiền rồi lục ông pi nữa ông pi ở miền sầm lên như vậy mọc rụng cam ở miền tây nhà hà vậy chẳng o hay cách ca nghe của ban bình chọp hơi sau là sạ cạnh nục nâng túc chia cùng ru đến cùng ru đó sạ bên mà cha rây chẳng lại để miền ca chụp bố chụp bò từ đâu phụ cả nạ nâng nâng ở miền ca nức rồi lực đó ca để lục miền vị về cả thua hơi nâng miền nư ạ sang sự kiện ca để mình chụp bố chụp bò này anh để bà ông trương trác xâm đánh thà chia thua chia vị nấy chia sạch học sạch nà rồi ca xâm khăn và giao đời sống khăn chỉ đi vòng thoát tiếng phải giao cho luôn anh tiếng phải giao nhà đời tới cứ ca đặt cho nơi bánh chỉ khăn nè ca đặt cho nơi bánh chỉ khăn cứ đòi ca minh bật căn từ lời rút về tình yêu sinh nhà xong khao vì nhiên đòi bánh nha khơi như rút về tình yêu sinh nhà xong khao vì nhiên nâng anh về bình chuyện lẽ khẩn nạn máu cứ mình miên cho luôn anh chân rồi chỉ được bỏ đại ca đồng bí bạch chạy anh đang chưa phải giao cho sống khăn chân đôi chân ấy chui đo nẹt ở tây tiệt cầm ai che để bị rương rồi vua cầm ai che để bị rương khoa tới nơi không rương đặt tây xen xen đây về mình ai ruột bị rồi vua nè đôi chi rương mẹ prạ lôi cả liệp vô sầm bát sầm phê để ai sập rụp trong o nâng thịnh kể cả kết cu đo phải giáo nhà đời tây khắc khắc chân có kết nên tay thảm vì nơi không rương kết cu ao luôn ai nâng chìm nè pro âm nhạc nơi kỳ lễ để nơi miền chân tư không ca kết cu phải giáo ao đo nhà đời tây nâng mình ban phục rất tư ruồi thoát trả tục nè vì pro sông bay từ luôn ai nâng có chui luôn ai mình ban ruồi phong hay nâng chui nè đời tây ở ban thì phân ở ban ruồi thoát trả tục nâng giờ mày tới chân vì chỉ ca lùm ba rồi vợ ông trung trang sầm đai thả bậc cơ đa tương luôn ai bàn chỉ muốn tới minh lùm ba nòng cá đa tương này là gì bậc cơ cọp bay đa tương luôn ai ni ai ỏi hai sạch bồ thả luôn ai ni chia bậc cơ đại tuôn miên bàn đòi cầm rò nữ nòng cá đại chui này là gì ở ban bờ xa ở ban nơi bị giáo bịch bậc cấp nơi không có sát na thì anh chị em sầm khăn á, nhà sầm khăn cứ chia ca chui đầm bay ở nhà đất tây nâng đặt cho nơi phê rẻ đôi chia bờ thua tây na rồi bắp rêu mà sầm bột nè giang tiết bởi dân chui tại nhà đất tây tòa ông sầm đai tha đôi mà lúc khoác cam chừng kiềng nè cứ về mình ban chia bị giáo ấy đòi luôn anh ban tại đòi nhà đất tây đôi chân ấy nên về sầm khăn trong đời thả Israel bờ thua nâng bà rịp bắp chui luôn anh hơi tớ miền ca chui nè đợt tây tớ miền và sạch tập hiệp là o nơi cái nông ca để tớ chui nè đợt tây ở bám rút phát trả tục tớ tam bờ thua để ở rung này nằm mà chẳng bất mê tớ cái nông bờ thua nâng miền phải giáo bà chịu bón miền phải giáo bà rồi lô tần tế bà ông mình miền miền bầm non này nằm sạch lô ở chọc nơi cái nông lô này tớ cứ răng tớ thả
sắp lộp nó mình ai tự tuôn nơi phá ra mắt bởi giáo đồng bây rùi thọt chạy tốt đồng bây đã chọc nơi bánh giả khăn bàn rồi hơi ai bàn trâm tê bởi giáo chứ nông phá ra lộp rưu bởi giáo chứ nông phá chữa bón có bởi ông tu miên bởi năng tư vì chìa chiếc đề ớt miên bởi giáo đôi chìa phânê khóa từng phí nàng phânê mũi với xâm rập chìa bởi giáo phá chữa bón phânê mũi xâm rập chìa bởi giáo phá ra lộp hay đo tư bong nơi bây giờ chẳng phí hay là bộ quân phía đôi chìa bộ quân khoa này chẳng phí chẳng bộ phía nâng trải máu thật cắt bong nơi bây giờ chẳng phí nâng anh chẳng phá chữa bóng chẳng phá rồi lốp rứ có cắt bong nơi bây giờ chẳng luôn anh chẳng lẽ là tiền cô nè nơi khăn ông sẽ ở đây nếu không cả này bạc nâng chân bình trợ thơ anh thảm sẽ ở đây tục nơi chỉ vết mà nụ dược nâng mà giang bên nơi khăn ông ẩm na chẳng bóng nẹ đợt tê chẳng bỏ ăn xùm đánh và rốc chùm bố vi xa khá mấy kia rồi mấy đá chẳng mà miên bà giao ai na đi mùi chọc tiện tuông nâng bà bà xê nè tì cao xó hơi bà đê chia mình ban viên để cháy nơi bà giao nụ vì chọc tiện tuông nâng nhiệt mất sửng nàn bóng phá ôn đầy nôm ra tình nạ vật thậu màu nô hơi vì trời nẹ ra xa nè cô nâng chập nằm vô tư nó đôi mình toàn bàn bằng rương á nó nói với xa khá tư chui đọc sài là qua bởi chìa rụt vô tè rì rì chìa mùi nâng phần niêm bó lửa ca hơi còn mình miên nẹ đợt tí tư kra tu đùm nâng tư mà thằng ngày hơi ọt bàn thầm rách bì thằng ngày ọt bàn thầm rách ngay bì tì bây ruông chăm to tà khuôn bê bài tiết đôi chân tà lọc mó qua bởi đà miên đợt thi trap tu vợ ông để miền thì cái đây đồng ba pro bị giáo chọc tiện tuồng từ nâng bờ đê chia nữa bờ đê miền phía vợ ông trung triệt thì cái đây nâng hơi vợ ông trung vợ put ở tiền tiền nè sập bèn bờ rạ vệ sang túc hằng sập bèn israyang sốc hằng nè chia đa âm tiền cái nông vợ put ở tiền nâng thả bờ giáo gì na đi mui bờ giáo chẳng tuồng nâng đài thất nơi khôn ông ẩm nát nè đất tây cư triệt tục nè thiệp chìa ít sở rạng đòi sọc cơ rốt cư chìa sọc có ông xâm đáy nhầm tì rương bà giáo để chọc tiện tuôn nâng nẹ đợt tì nâng á mình ban xâm rạch tam bà thân á bước thà nư miên vô kẹ cứ rương bà đã có cái nông chạp luôn ấy có rồi mê chìa tục về tiện tuôn từng tì chẳng về tiện tuôn trong đời thà bà giáo chọc tiện tuôn từ chìa mùi nâng nẹ đợt tì đời nẹ đợt tì nâng mình chui oi xâm rạch đoàn chân tới à ca đây mình ban sùng rạch tam bồng non nâng kì lê dô kẹ miên cam mà dô kẹ chìa đa ôm nè tùm rạp tê xây cơ vật quân nâng đề nơi miên á bởi vật thôi chún miên tên tích thì dô kẹ nâng tự tiền nâng đề non máu nơi tục bước mình ban sùng rạch tam bật nà chân ban dân sắp xa tiền dân sắp xa pi sẽ cái đây tốt nơi chỉ vết được bao giờ nè dân sắp xa ở khơi trong cái lại nâng tới có chia phải giáo đào ca học rung chùm ra anh toàn nhà rồi chỉ vết được bao giờ nè tam vết tới đại tha chỉ dân có bệnh tệ tới thất nơi khăn ông ẩm na khăn cái đầu ngọt nè rụp cơ thất nơi khăn ông ẩm na nơi ca mình tiền ca bạch lệ vết tình yêu sở nhà sẵn khao vì nhiên cơ thất nơi khăn ông ca mình tiền ca bạch lệ miền thất nơi khăn ông ẩm na bao giờ ngày nào đôi chân ấy cứ chỉ tục phần tay bởi dân miên và nhá dân khơi tha cứ rút về tình yêu sẽ nhá xong khao vì nhiên đây mình tiên đừng anh cứ chuyện tục nè càng nào bởi khơi nhiều ba tiên là khăn nâng chuyện tục đòi mình bởi căn nhiều ba tiên là khăn nâng chuyện dớ à nâng về ai thu sẽ bay tục nông chặt bà này rút về chuyện tục rồi bỏ khăn rút mình tiền nè nâng hơi xông bay tệ nơi nông riêng và nhập đây về chọc tiện tuông nâng nẹ đợt tí chẳng hôm nay chỉ giáo để dân rô nư nông phan tây chọc tiện tuông chỉ mùi nâng sừng cung chỉ mùi nâng phun sơ đọc và tê nở cô về tay miệt tùm nẹ tùm nôn chọc tư chỉ mùi nâng nẹ đợt tí đây về chỉ rương khóc chất rương khóc ạc chia sảy nè vây vây tầm ọc nâng có sắp tên non máu nơi tục nè sắp tên non máu nơi tục vì bố xong khá ra thua nâng đây bà ông trung xùm đài nha ơi nè mình tiên chỉ tục rồi bọn nào mình tiên chỉ tục rồi bọn nó cứ chỉ tục nè xôn bay thì chỉ vứt rồi bao giờ này ai anh chẳng bơ về mình slap từ đâu chừng ngư rô kia tê có việc slap từ đâu cửa thân nè
ឧបទ្ទវហេតុយ៉ាងណាយ៉ាងណាឬក៏វាអាចស្លាប់ដោយការប្រហាររបស់អ្នកដតីទៀតវានៅក្នុងអំណាចអ្នកដតីដដែលនឹងឯងទាំងជីវិតទាំងស្រុងជីវិតទាំងស្រុងនេះមិនអាចនឹងថាឲ្យរួចអំពីអំណាចអ្វីអ្វីជាខាងក្រៅនោះឡើយណាប៉ុន្តែដែលព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាសព្វាំងអិសរិយังសុខังក្នុងទីនេះអិសរិយังនេះព្រះអត្ថកថាសំដៅដល់ទៅនិរោធទាំងគឺព្រះនិព្វានដែលជាអិសរៈផុតអំពីទេសៈរួចអំពីកិលេសព្រះខេណាស្របលោកមានភាពជាអិសរៈតាមផ្លូវចិត្តសម្បីរូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណនឹងឯងនៅក្នុងអំណាចនៃភាពមិនទៀងរបស់ណាមិនទៀងរបស់នោះជាទុកវានៅក្នុងអំណាចនៃការបែកធ្លាយពោលទៅដោយបញ្ញត្តិវាអាចអ្នកដតីប្រហារណាវាអាចអ្នកដតីនឹងបៀតបៀនយ៉ាងណាសម្រាប់ឧបាទានខណ្ឌតែប្រតិយរបស់ព្រះអង្គនឹងឯងបានរួចផុតអំពីការគ្រប់សង្កត់រួចផុតអំពីអំណាចនៃកិលេសដូច្នេះក្នុងប្រតិយរបស់ព្រះអង្គរមែងជាសុខមិនញាប់ញយទេមិនប្រែប្រួលណានឹងសព្វាំងអិសរិយังសុខังដែលមានភាពជាអិសរៈតាមផ្លូវចិត្តនោះណាអញ្ចឹងបានថាដល់យើងពិចារណាមើលទៀតហើយទាំងរូបកាយគឺទាំងនាមធម៌គឺចិត្តនិងចេតសិកយើងមើលដោយសពគ្រប់ទាំងអស់ក្នុងជីវិតយើងរាល់ថ្ងៃវាអត់មានអីនៅក្នុងអំណាចខ្លួនឯងទេរូបវាអត់មាននៅក្នុងអំណាចខ្លួនឯងវានៅក្នុងអំណាចនៃការបែកធ្លាយទាំងដែលកើតឡើងក៏វានៅក្នុងអំណាចនៃបច្ច័យទៀតត្រូវកើតក្នុងអត្តភាពជាមនុស្សកើតមកត្រូវកើតក្នុងអត្តភាពជាគោក្របីឆ្កែឆ្មានរកប្រែក៏កើតទៅវានៅក្នុងអំណាចនៃបច្ច័យកើតឡើងហើយវានៅក្នុងអំណាចនៃការបែកធ្លាយវាស្ថិតនៅក្នុងអំណាចនៃទុក្ខនៃទុក្ខច្រើនប្រការទាំងវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណក៏ដូចគ្នាត្រូវនៅក្នុងអំណាចជារាក្នុងអំណាចជាធិនៅក្នុងអំណាចនៃមរណៈក្នុងអំណាចនៃការប្រមាថមើលងាយបៀតបៀននៅក្នុងអំណាចនៃការប្រហារការសម្លាប់ពីអ្នកដទៃណាកាលណាបើយើងបានពិចារណាយល់ដល់សេចក្តីយ៉ាងនេះក៏អាចកំណត់ដឹងឧបាទានខណ្ឌជាទុក្ខកាលណាបើកំណត់ដឹងឧបាទានខណ្ឌជាទុក្ខវាអាចបានជាសុខតាមផ្លូវចិត្តដែរដោយការដែលមិនហួងហែងពេកណាបើយើងចេះតែហួងហែងចង់ឲ្យបានសុខចង់ឲ្យនៅក្នុងអំណាចរបស់យើងវាចូលទៅជាទុក្ខដល់ផ្លូវចិត្តទៀតព្រោះយើងមិនអាចហួងហែងបានទាំងផ្លូវចិត្តនៅក្នុងអំណាចនៃកិលេសនឹងវាជារឿងមួយដែលយើងត្រូវតែអាស្រ័យប្រធัวត្រូវតែអាស្រ័យប្រសាសនានេះដើម្បីបានប្រធัวនឹងជួយឲ្យយើងបានរួចអំពីអំណាចនៃកិលេសនឹងឯងចឹងណាកុំឲ្យកិលេសនឹងវាគ្រប់សង្កត់ទៅនៅក្នុងបែបបទផ្សេងផ្សេងក្នុងព្រឹត្តិកម្មគឺអំពើប្រព្រឹត្តផ្សេងផ្សេងទាំងអស់នឹងឲ្យវាឋិតនៅក្នុងភាពជាអិសរៈរួចផុតអំពីតណ្ហាឧបាទានរួចផុតអំពីអភិសង្ខារដូចជាបខៃណាស្របណានឹងដែលមានភាពជាអិសរៈតាមផ្លូវប្រតិយចឹងសព្វពាំងអិសរិយังសុខังគឺសំដៅយកនិរោធទាំងភាពជាអិសរៈនេះគឺរួចពីទេសៈរបស់កិលេសមិននៅក្នុងអំណាចចវាយនេះគឺកិលេសលោកភៈទុសមោហៈគណៈអញ្ចឹងប្រមូលសរុបសេចក្តីមកទាំងអស់ជីវិតរបស់យើងនេះវាអត់មាននៅក្នុងអំណាចយើងខ្លួនឯងនឹងទេហើយអ្វីដែលថាជាយើងខ្លួនឯងគឺរូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណនឹងអញ្ចឹងមានតែយើងនឹងកំណត់ដឹងសេចក្តីពិតក្នុងជីវិតទៅទាំងណាការងារអីដែលវាជាការសំគូនឹងប្រព្រឹត្តក៏តាំងចិត្តប្រព្រឹត្តឲ្យបានល្អអញ្ចឹងទៅណាហើយរឿងរ៉ាវហេតុការណ៍នៃជីវិតយ៉ាងណាដែលមកដល់នឹងក៏យើងកុំប្រញាប់ទៅបន្ទោសទៅតោះតែព្រោះអ្វីក៏ជាសេចក្តីពិតដែរណាចាប់ក្រេបយកសេចក្តីពិតនៃជីវិតដែលសេចក្តីពិតនឹងមិនមែនណាធ្វើឲ្យទេគឺជាសេចក្តីពិតនៅក្នុងសភាវៈនោះមិនជាមុសាសម្រាប់យើងទេគឺជាសេចក្តីពិតដែលវាមានហេតុផលនៅក្នុងអ្វីនឹងឯងវាត្រូវកើតឡើងវាត្រូវមកដល់ជីវិតរបស់យើងណានឹងដែលជាសេចក្តីពិតប៉ុន្តែវាទៅតាមកម្រិតនៃបញ្ញាសម្បីយើងបានស្ដាប់អញ្ចឹងប៉ុន្តែវានៅមិនយល់ចាក់មិនធ្លុះទៅនៅក្នុងសេចក្តីពិតហ្នឹងតែយើងក៏បីទទួលដោយបញ្ញាណាណាវានៅតែមានការតោះចិត្តជាមួយគ្នានឹងអ្វីដែលមិនត្រូវអធិស្ឋានចំពោះអ្វីដែលវាមិនជាទីពេញចិត្តហ្នឹងប៉ុន្តែកាលណាបើយើងសិក្សាយល់ដឹងអំពីជីវិតនឹងឯងបានល្អសំទួទៅបានយើងយល់ទាំងហើយយើងនឹងស្ងប់ប្រងប់ចិត្តជាមួយគ្នានឹងសេចក្តីពិតគ្រប់យ៉ាងទាំងអស់
đây sẽ cái đấy bật nâng anh về chìa rồi bọc bị chạm lỗ và rùm tiếng chỉ vứt nịt phong bè đây chìa sẽ cái đấy bật nô đoàn chân tới dân nâng bàn rùi phát bị ca chặt chai nguồn hành ở tư chìa giang ní ở tư chìa giang nút rùa hào vấy có chìa sẽ cái đấy bật rồi bọc chì vứt hãy nâng về bàn nơi sẽ cái đấy xong nà bà cả nà phân chắc nhận nhóm thầy bà thông ô tiên châm bà cả nà xong chìa là tục đạc rạ bồi chìa bà thua tê sơn à tiên châu rùm nông bì thi bòn ná tiên á chân chân cái này bát sông tục đã học sập bụi mền tì toàn thổ buồn rồi riêng đi anh chầm rạp kia bạch chạy buồn nộp rong chung buộc phải xong tiền đời chẳng hạn.